lo duhpi ka Bawi Jesuh. Rom bung 12 cang 11nak kan siar a si len, Rom khua ih zumtu pawl hnenah Paul in hitiin ca a kuat: Zangzel hlah uh, nasa zetin hna ṭuan uh, thatho zetin Bawipa rian uh, tiah a forh. Khristian nun ah hin thathawhnak, zuamnak, lungthawhnak timi hi thil thupi ngaingai a si. Minung pakhat kan bawm tik khalah nuar phah, phun phah, paih lo cing ih kan bawm tikah kan bawmmi pawl an lungawi ding zatin an lungawi lo. Asinain mi pakhatkhat kan bawm tikah thatho zet le aipuang zetin kan bawm a si len, kanmah khal kan di a riam, kan bawmmi pawl khal an di a riam. Cuvekin Khristian nunah Pathian kan ren tikah, Pathian hrangih kan pumpek awk tikah, Pathian hrangih hna kan ṭuan tikah, thatho zet le aipuang zet ih phur tak ih a ṭuantu kan si ding hi a thupi ngaingai. Cun hitin von ti sehla, Laimi pawl hi ka thlen ban cincin ah kan zate cun kan si thluh lo ding nain a tam sawn kan dinhmun ka zoh tikah poi ka ti zetmi le ka riah i siatertu pakhat a um. Cumi cu ziangha a si ti len, zirnak lo len hnaṭuan ah thil pakhatkhat kan tuah tikah a thok pek ah hin cun kan phur thei ngaingai. Ṭhimnak ah kawhhran in training pakhatkhat neih ding ti vek, asilole hna pakhatkhat ṭuan tlang ding ti vek a si tikah a pek ah hin cun kan tam thei zet. Asinain a net tiang phur zet ih a zir tlangtu, a ṭuan suaktu hi kan mal thei ngaingai. Cumi a si tikah thil pakhatkhat kan zir le thil pakhatkhat kan tuah tikah fumfe ngaingai in kan thiam thei lo. Fumfe ngaingai in kan ṭuan suak thei lo. Thiam dok, thiam lo dok, thei si, thei si lo ah kan cang thluh. Cumi si ruangah innsang pumcawmnak a si ah maw, Pathian hnaṭuannak a si ah maw, thil pakhatkhat kan tuah ta cengceng a si len, focus ngur ngau ih thungai thlak suah ih thatho zet le taimak suah ih kan ṭuan kan tuah ding hi Pathian ih lungawi zawng khal a si. Cucu hlawhtlinnak hrang khalah lo theih lo ih thil ṭulmi a si. Hitin von ti sehla, kan Bible sungah hin Pathian hnaṭuannak sungah Pathian in a kawh le a hrilmi pawl mi tampi an um ih, cumi lakah Samuel bu khatnak bung 2, bung 3, bung 4 tiang kan zoh a si len, Puithiam Eli le a sungkaw pawl ih thuhla kan hmu. Puithiam Eli le a sungkaw pawl cu Pathian in amah riantu dingah, a hnaṭuantu dingah a ko. Asinain Eli a hong tar tikah a fale pawl in a pa ih hnaṭuan an ron sawng, an ron bawm phah vivo. Hofni le Finehas tla cutiin an rong pitling ih innsang din thei dinhmun tiang an rong ding zo. Asinain Pathian hna an ṭuannak ah felfai in an ṭuan lo. Dik lo takin buahcih aw cingin nun thianghlimnak tlasam zetin sualnak nei cingin Pathian an ren tikah Pathian a zo, a zo ih tawk a ti tikah a hnong hai ih nauhak pate anmah ai ah Samuel a hril ih Pathian in a thuam a cakter ih mi maktarai ah a suah timi kan hmu. Hitawkah Pathian in a hnaṭuan dingih a kawhmi, covo sunglawi zet a pekmi Puithiam Eli le a sungkua pawl cu an her liam. Ziangahtile an hnaṭuanmi ah felfai tein an ṭuan lo. Curuangah Pathian in a hnong, asinain Samuel a hril timi kan hmu. Pathian hna kan ṭuannak le Pathian in in kawhnak hmunhmun ah hin thatho zet le thinlung pe ih kan ṭuan ding hi a thupi ngaingai. Ih in rak thlirtu lakah mi hrekkhat cu tui hna nan ṭuanmi nanmah thawn nan zoh awk tikah ka mil aw lo a titu tla nan um men thei. Hi ka hnaṭuanmi cu a niam tuk aw, lole a fate tuk aw, Lole a niam tuk aw, a neu tuk aw, a titu tla nan um men thei. Asinain duhdawtmi unau, tui na ṭuan reromi kha atu dinhmun fangah Pathian in na phu tawk ih a lo retmi a si ti cohlang aw. Khai Pathian a lo pekmi hnaṭuan ah khan thatho zetin phunzai loin na liangpar ih Pathian a lo pekmi a har ah maw, a nuam ah maw, pahtlang aw. Tuar a ṭul le tuar aw, pumpek a ṭul le pumpe aw, cemliam a ṭul le cemliam aw, na thazaang a bang a ṭul a si len bang aw. Phun hlah, thatho zetin ṭuan aw. Cumi parah si Pathian a sunlawi ih Bawipa in hlawhtlinnak na ṭuan na thamhawlnak a lo pek ding. Asinain tui Pathian in na liangpar ih a hnaṭuan a lo pekmi parah na phunzai rero, na nuar, na ṭuan ṭha paih lo a si len midang a pumpe aw duhtu a tor le seng Pathian a nei ih nangmah na pumpek awk duh lo, na ṭuan ṭha duh lo a si len midang a ṭuan ṭhatu, a pumpe awtu kha Pathian in a run hmang ding. Curuangah phunzainak lo len pumpek awk duh lonak, tlokciarnak a um hmunah a khuanzia um ringring. Pathian in a pum a pe aw duhtu, a ṭuan duhtu, a bang duhtu kha midang a run thlak ding. Curuangah nangmah lam in na hmuh awknak ah tui na hnaṭuan hi a niam tuk, a fate tuk na ti si khal len Pathian cun thil fate par ih kan rinumnak khal a zoh ruangah phun rengreng hlah, thatho zetin na liangpar ih ṭhum awmi ṭuanvo kha neh zet le fel zetin ṭuan suak aw. Cumi ih tlunah Pathian in hlawhtlinnak, thluasuahnak, malsawmnak na ṭuannak parah a lo pe ding ih nangmah ih hrang khalah na di a riam ding. Hna ṭuan fawn si, phun rero, pumpe aw lo ih hnaṭuan khi mah le mah hrem aw si. Ṭuan ta cengmang cu Pathian hnaṭuannak khalah thatho zet, aipuang zet, phur zet ih ṭuan ding. Cucu Pathian ih lungawi zawng si. Saam 100 siarnak 2 ah tla cun lungawi zetin Jehovah rian aw timi kan hmu ih lungawi thatho zetin ziangtin kan lungawi kan thatho thei ding? Nangmah le nangmah kha hitin von ruat aw. Pathian cu ziangkim sersiamtu a si. Zianghman ṭulmi a nei lo, sammi khal a nei lo. A thei thluh, a tuah thei thluh. Cui mangbangza a maksak, a cak bikmi Pathian nung ziangkim ti theitu ih nangmah le keimah a hnaṭuannak sungah in ko, in hril ih in ṭuanpi paih, in ṭuanpi duh, in hnong lo ih ka sambaunak, ka tlin lonak a tam tehreng thawn, na sambaunak, na tlin lonak a tam tehreng thawi, cumi cing khal ih a lo hril hrim ih keimah in hril hrim hi ka phu lo zaangfahnak a si timi lungput thawn Pathian in a lo pekmi hna kha thatho zetin na ṭuan hrut hram a si len cumi tlunah si Bawipa Pathian a sunlawih ding ih cumi tlunah si mi in Bawipa an hmuh ding, cumi tlunah si Pathian ram a karhzai ding. Bible sungah hin kan simlar tuk lem lo, asinain thazaang mi pe zettu zohṭhim tlak zet pakhat kan hmuhmi cu Apollos si. Cucu Tirhthlah bung 18 cang 24 in 28nak ah a thuhla kan hmu ih Pathian a ren dan hi cawn a tlak zet ih kan zir tlang kei uh. Ka run siar ding. Bawipa ih lamzin thuhla ah zirh zomi a si ih thinlung thatho zet le fel zetin Jesuh ih thuhla cu a sim ih a zirh. Hitawkah Jesuh ih thuhla a sim a zirh ti men a si lo. Thatho zet le fel zetin Jesuh ih thuhla cu a zirh. Sim ciauciau, zirh ciauciau ah hin hi a danglam thei zet. Phur lo zet, ṭuanvo menmen ih sim le zirh a um thei. Thatho zet le phur zet le duhnak nasa tak thawi sim a um. Cucu Apollos in Pathian thu a simnak le a zirhnak hi a lungput le a tuah dan a si. Cawn a tlak zet. Asinain sambaunak a nei ve. Hitin Ca Thianghlim in a ti, asinain a theihmi cu Johan in baptisma a pekmi thu lawnglawng a si. Thu tampi a thei lo. Ziangahtile Pathian thu tampi a rak thei lo ruangah. Asinain cang 26nak ah ralṭha zetin sinakok ah thu a sim. A theihsun Pathian thu kha ralṭha tak khan sim bupbo mai. Kan theihsun Pathian thu sim bupbo mai hi tlangaupi bupbo hi Pathian lungawi zawng a si. Theih famkim thluh, theih thluh hnu lawngah, expert le thiamnal hnu lawngah Pathian thu sim kan tum a si len a tlai tuk ding. Theih famkim, theih thluh ti a um lo. Tangdor in kan theih sun tete ralṭha tak ih sim vivo mai kha Pathian in mi a hmannak sawn a si. Ih cule hitawkah kan hmuh pehmi cu a thusimmi cu Priscilla le Aquila in an theih tikah an inn ah an sawm ih Pathian lamzin thuhla kha felfai deuh in an sim. Priscilla le Aquila in Apollos ih thusim kha an ngai ih, "E khai, hi bawm a ṭul a si. A thu theihmi hi a bultut deuh tuk aw," tiah an ti ih an sawm ih Pathian thu kha an sim, an zirh bet. Cule Apollos cu Akhaia peng ah feh a tum ruangah Efesa khua ih zumtu pawl in an bawm ih Akhaia khua ih dungthluntu pawl hnenah Apollos an rak mikhual theinak dingah ca an ngansak. A lar lo nasa Apollos cu a theih sunte Pathian thu kha thatho zet le ralṭha zetin a sim. Asinain a theih sun a mal tuk. A theih sun a mal lawng si loin amah khal hi milar a si lo ih zohman in an thei tuk lo. Nain a thinlung ah Pathian thu phuansuah ding kha a um ruangah Akhaia peng lamah feh a tum. Cumi cu an rak thei ih Efesa khua ih zumtu pawl in an rak bawm ih ca tiang an rak ngansak. Ngaingai tein ti le cu a lar lo nasa recommendation ca ngansak cop in Thuthang ṭha a phuang tinak a si. Asinain kan zoh peh a si len Akhaia khua a thlen tikah Pathian zaangfahnak thawngin zumtu a rak simi pawl hrangah bawmtu ṭha zet ah a cang a si. Thatho zetin Pathian thu a sim ih Pathian thu a zirh peh ih Pathian thu a fehsuahpi ih ke a karpi tikah theihnak lamah sambau hrih zet hman sehla Akhaia peng ih zumtu pawl hrangah bawmtu ṭha zet ah Apollos hi a cang timi kan hmu a si. Thatho zet ih Pathian thu a simnak, ralṭha zet ih a theih sun a ausuahpinak cun bawmtu ṭha zet Akhaia peng ih zumtu le kawhhran hrangah Apollos cu a cang a si. Curuangah duhdawtmi unau, Pathian in a lo kawhnak zawngah na famkim hrih lo, a fam khal na famkim lo ding, a fam khal kan famkim lo ding, van kan thlen hlan cu. Asinain kan theih sun tete, kan hmuh sun tete Pathian in in retnak zawn zawn ah hin thatho zetin taimak suah in ṭuan sinsin uhsi. Cuti kan ṭuannak ruangah Pathian a sunglawi ding ih mi khal in Khrih ih hmel an hmu ding ih Pathian hna kan ṭuannak khalah Pathian thlaw in suah ding ih na rah ṭha, par ṭha a suak ding a si. Curuangah Pathian in a lo kawhnak, a lo retnak zawnah zangzel loin nasa zetin hna ṭuan awla taimak suah in thatho zetin Pathian rian uhsi ti kha thazaang ka lo pe duh a si. In rak subscribe hrih lotu pawl kha subscribe in rak tuahsak in in rak support cio ding khalah ka lo sawm duh bet a si. Nan zate in sun ṭha, zan ṭha uh le.